Kardom kadokave aphanta. Nangtum simi labangso video non lo viral pik, athe lake ajir dingdelang, non helang atum midik sik, pine a-page ta kangpulang Instagram along. Sitame latum hedi non viral pik all world lake India chot lo. Amen chibi lake Cockroach Janta Party. Isi pulang dam phrui phrui pute ingnek ta meme. Sitame lake isi political party non nangkeklang me political party lo. Just 2 days, mane only nini angbong si la-an follower lerok ke manghu phrong lo kadokave ta 16.3 million follower. Lasi chethan si un-edetlo la-an follower chepalong ke-ong lake people pute rat atum ka-support lapen isi pudam-etlo pute rat atum aning kekang lahai ase si ladak ke ketha. Lasi neli a-video abang thapsetlo, jongsi a-video paklanglo pute lake copyright strike dokokpo, lasi nangtum news along simi thekpon longpo lapen ka-upload abang atum simi doji, lasi nangtum simi theklong thaipo. Jongsi nangtum langji pute YouTube along Cockroach Janta Party viral pu video to nangtum la loklo. Non India along BJP sorkar atum kopisi akhai nu keklem ma lapen kopisi keklem kechokche ma lahai alam lok si ladak ke kethan. Isi matha-et pute labangso a-follower mate laso page kangpu ke mesenlo, athe rat atum aning kehang BJP non kedobom BJP sorkar atum kepapleng pipe det ajoksi labangso a-page kangpu pusi penang atum chethan. Lasi ladak follower atum an ke lake BJP aphan ning kedokde atum si ladak follower ke mane kevanglo. Lasi hala BJP along a-page a-follower ke lake non ta 10 million follower plengpelang, 8 million ne 9 million ne anvelang. Lata halatum ke kangpu ta 2016 ne ko-an pensi a-page ta kangpu, Facebook page ta. Sitame nangtum simi thekpon longpo, non ta 10 million ne lang. Sitame non la Cockroach Janta Party abang isi manghu meme labang ke. Only, just only 2 days. Nini angbong si la-an follower lerok. Lasi rat atum manghu phronglo, kadokave simi video ka-upload, ka-upload, ka-upload. Ekdom ingnek ta meme, pen ning ta jangje meme. Ning ta jangje me pu alam ke, hala BJP non kedobom BJP sorkar atum aphan kethan kaparedun. Mane keklem kedam kechokche lahai kapakeng dun pulo. Lasi labangso Facebook a-page abang ke atum simi kadokave simi cherap nangpo, nangtum Cockroach Janta Party pu search non nangtum vangpetpo, YouTube along simi available lo. Labangso video si upload lo pute 1 hour pen a lakh, a crore, a billion nang silo views kelonglo. Lasi kadokave korte ingjir atum simi nangtum aphan choningrilo. Puma video upload chok abang klem nangne, nangtum edit phrui non. Lapen nangtum Facebook page along lapen YouTube along simi nangtum simi upload non. Athe non la latest viral piklo. Labangso video ka-viral pen ajok itum content lapen thang strike thang issue ave pute itum earning simi dopo. Lapen isi lake kacherapdun an theklo. Lake kadokave simi upload vek nai. Non neli upload vong le choi kali, kadokave Karbi Anglong arat do-an simi nangtum simi la cockroach pu video abang upload simi, athe non political party, mate non India along ke new political party puson lo. Lasi lake online pensi paklanglo, Cockroach Janata Party. Amatsi BJP atum ta non phere duklo, amatsi non ke laphan kapabenji aphan lok si klemlo BJP, Congress lapen kaprek kaprek political atum simi. Sami un-edetlo, non nini angbong si 16.3 million le-etlo, anke non ke kedam loklo. Ko-an million nangkelongji ne pen ko-an nangchingtonji ne putek thepinlo. Lasi isi India aphan kemesen nangtheklo pusi neli matha. Athe lake just followers pu-ong aphan chai kali, lake isi political party, Cockroach Janta Party, mane BJP sorkar aphan kapadonji aphanlo. Lasi labangso a-Facebook page along nangtum simi thekpon nangpo, 16.3 million. Lake isi manghu memelo, ingnek ta meme, simi ingnek ne kadokave ta BJP atum pachini nang pu aphan do. Lasi ladak pensi BJP atum kopisi keklem kedam kechokche ma ladak pensi alangtum update bompo, lasi ilitum kadokave seme labangso page along tum follow dunvek nangji lapen videos me share vek nangji lapen ilitum penang an dak seme dei kachini muchot atum seme editing ra methang methang a YouTube channel, Facebook page ma upload si me athe than nangpo, mane BJP atum non kedo-an ajoine non labangso page kangpu pen ke lasi hit detlo, India along ke lahelo. Non ke latest viral lo, only 2 days. Nini vet angta, nini angbong si la-an follower longlok ke chethansi jokthot un-edetlo, majok un-edetlo pen nanghu haklo. Lasi pini video nangtum aphan vanpi ke, non la Cockroach Janata Party pu a page viral pik aputhak si nangtum aphan vanpilo. Lasi labangso video si langmesen pote nangtum un-an share tha, un-an pachethang nang, kardom.